Boa noite. Boa noite, minis. Nhos ba ta partilha. Nhos ba ta partilhan kel live li di manera ki kel live li txiga na tudu kabuverdianu. Tudu kabuverdianu na mundu interu nhos ba ta partilha. Nhos txiga minis, nhos txiga. Nhos ba ta partilha, nhos ba ta partilha. Nu sta li na live sem filtru. Ami nha nomi é Seba di Saltu. Oji nu sta li na live, na live di Seba di Saltus. Nu tene un notísia kenti kenti. Nhos ba ta partilha, nhos ba ta identifika tudu nhos amigus. Oji, oji nu tene un notísia kenti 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 li na live di Sem Filtru. Nhos partilha, nhos partilha. Inda nen ka txega 300 algen. Ô sta na brinkadera? Tudu algen pa partilha. Jailson dos Santos é prezu. Jailson dos Santos sta na kadia. Jailson dos Santos sta na kadia. Jailson dos Santos sta na xilindró. Jailson dos Santos sta prezu. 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 Bom, nu txiga 400 ou ki nu txiga 500, nu ta nu ba ta partilha ti ki txiga 500, nu ba ta partilha, nu ba ta partilha ti ki txiga 500, ou ki txiga 500, nu ta ben kumesa ta papia. Jairson di Saltos, o exemplo da kumunidadi, o perfeito, o homem ki ta akuza tudu algen, o homem ki ta koba tudu algen, o homem ki ta manda tudu algen boka, Jairson dos Santos prezu. Jairson dos Santos sta na kadeia. Em primeru di tudu, N sabe ma Jailson ten fans txeu, ma Jailson ten amigus txeu, ma Jailson ten txeu sósiu i ningen ki sta li, no kazu é só Seba ki sta li. Bon, xa-m sai li, mo, sta monti pirikitu li, kes merda di pirikitu li ka sta dexa-m faze live, ma oji nen pirikitu ka ta tadja-m. Oji ningen ka ta tadja-m Oji ningen ka ta tadja-m E N sta li pa N fla nhos ma ningen ki sta li ka sa ben konta mintira sima Jailson ta konta mintira Kalma nhos fika na live N ta fla nhos tudu verdadi E N ka sta li ta ben konta mintira N ka sta ta ben inventa stória sima Jailson ta inventa stória No kazu ki a dias Nhos tudu nhos odja Jailson ta faze Dynamo un akuzason, ta fla ma Dynamo viola mininu, ma mininu tinha 17 anu, undi ki dja fika provadu ma mininu ka tinha 17 anu i ma mininu ka foi violadu. Sor Jailson di Salles, Komu nho nhu gosta di papia na vida di algen, oji nu sta ta ben papia na bu vida. E abo si bo bu vida e papia na vida di algen, Óras ki kontise algun kuza na bu vida, el ta papiadu na el tanbê. Nton, ka nhos fika xatiadu, ka nhos fika ku raiva di Seba, pamodi ami, Seba, N promete nha kabésa ma mi N ka sta ta faze live más. Ami N ka sta ta faze live más até o dia ki N resebe notísia di alguns pesoas ta fla-m ma Jason di Saltu sta prézu. E, nton, e, nton, e, nhos pripara. Jason di Saltus sta prézu akuzadu, akuzadu. Jason, Ave Maria, na, kel-li N ka ta fla, kel-li N ka ta fla, kel-li N ka ta fla, kel-li N ka ten koraji fla, Ave Maria. Kel-li gó N ka speraba, no. Jason di Saltus. Jailson dos Santos, Na, kel-li gó N ka ta pâpia nau. Jailson dos Santos foi akuzadu E, e, primeramenti, N ten ki fla nhos ma é ka primeru bês ki Jailson dos Santos dja foi prézu. É ka primeru bês ki Jailson dos Santos dja bai kadia. Jailson dos Santos, e pa kenha ki ka sabe, el ta pasa se vida interu ta akuza tudu algen. Jailson de Saltos dja ba kadia alguns vezes. Jailson de Saltos e dja podu kuza na pé pa munti anu. Jailson de Saltos dja kumete txeu krimis na Merka. Jailson de Saltos uh, e, um, Jailson de Saltos dja kustuma ba kadia munti bes. Ma des vez é gravi. Jailson de Saltos. Primeru stória. N obi zum zum, relatus txiga na nha ouvidu ma Jailson de Saltos ranja ku un mudjer i mudjer tinha fidju. Jailson de Saltos ta manxe ta da djiba na fidju di mudjer. Ki fladu ma fidju é ka di sel. Ki konta-m tudu kuza é pai di mininu. Pai di mininu ki txoma-m ki konta-m ma Jailson di Saltus ta manxe ta da djiba na se fidju. E tinha un kazu na tribunal el ku Jailson di Saltus pamodi Jailson di Saltus sa ta manxeba ta dadji na mininu. Fladu ma e inxina mai di mininu, ki é se mudjer. Pai pai di rapazinhu fla-m Me ta dadjiba na mininu, me fla pa dadji na mininu so na sola pe. Pa dadji na mininu so na sola pe. Jailson dos Santos tinha un kazu na tribunal pamodi e dadjiba na fidju di algen i dipos disu e manxe ba tribunal. Jailson dos Santos ben ten otu kazu pamodi e dadji na se fidju. Nton Jailson di Saltus dadji na fidju di algen, dadji na se fidju, fladu ma fidju me ki txoma pulísia é munti bran-bran-bran. Kel-li ki é krimi. Krimi di Jailson é ma Jailson di Saltus maus tratus dadji na mininu pikinoti. Ok justisa di merka ka ta fadja si Jailton dja ba korti alguns bes dja ba tribunal alguns bes i oji e sta na kadia e pamodi tribunal ten prova sufisienti pa pol na kadia nhos intende nu sta na merka nu ka sta na kabu verdi nou ali ten justisa kriansa e obra du spiritu santu. Bu ka pode dadji na fidju di algen, bu ka pode dadji na bu fidju, bu ka pode maltrata un kriansa, un inosenti, un anju di Kristu. Bu sta na Merka. Nhos para di kel kuza li. Ok? Pensaba é otu kuza ke faze nou. É kuza gravi. É dadji na fidju. di algen, dipôs e podu na tribunal e ben dadji na se fidju. Ta fladu maus tratus, abuzu i maus tratus di menor di idadi. Dja nhos intende? Anho nhos sa ta atxa ma é un kuza normal pamodi anos na Kabu Verdi nu nu kriadu ku xikoti ku bargadju? Ali é ka Kabu Verdi, dadji na mininu é ka normal nada! Ka ten ki dadji na mininu di algen. E dadji na se fidju, inda e dadji na fidju di se mudjer ki é ka se fidju. Ka nhos intende? É dos mininu, é ka un mininu. Dja nhos intende? Nu sta na Merka, ali ten lei. Ali é ka Kabu Verdi, nau. Jailson dos Santos Jailson dos Santos sta na kadia e Jailson dos Santos tene otus prosesus ta ben. Jailson dos Santos, horas ki prosesu kuzas di Dynamo ben, ki os ben. Minis, anhos go nhos sta na, anhos nhos sta na xuxadera. Ma dadji na mininu, mininu ben para spital, ma é normal. Dadji na mininu ma é normal. A nhos pensa ma é buru ki nhos sta ta dadji nel? Nhos pensa ma é kabalu ki nhos sta ta dadji nel? Nhos pensa ma é limária? É un kriansa, é un ser umanu, é un inosenti. Kriansa, kriansa, maus tratus i porada. I otu kuza, pa juis dja manda-l kadia. É pamodi ten más kuzas. I kel é ka se primeru krimi nou. Dje bazaba gaju li na Merka, fladu el daba gaju ku faka, es pol kuza na pé. Jason dos Santos, Karma is a bitch. Bu ta manxe, bu ta txoma Dynamo di kriminozu, bu ta txoma rapaz ma sa bende karu ma é kriminozu, bu ta txoma algen di bandidu, afinal ki sta na kadia é bo. Afinal, Jason dos Santos, Jason dos Santos, afinal ken ki é bandidu? É Dynamo? É kel-li ki ta koba? Bu ta manxe, bu ta kaba ku vida di munti algen. Bu ta menti, bu ta straga vida di munti algen. Oji bo ki sta na kadia i manhan pode ser seba. Ya. O ki N ba kadia bu ten faze live. Ma komu é bo ki bai, N sa faze live. Mas N ka sa kontenti i nen N ka sa filis nau. Apenas N sa ta da minis notisia pamodi si era seba ki baba kadia, bu staba na live es ora li. Minis, si era mi ki baba kadia, Jason dos Santos staba na live inda ta txoman di besta. El ta fla kel besta di Seba daji na Ryan, Ryan internadu pa 2 dia, Ryan dja ba kadia. Nhos ta atxa ma é normal nton? Anhos algen ta sota, es sota na 2 mininu. Dja tinha un kazu na tribunal. Pamodi e sotaba fidju di algen. Dipôs e ben sota se fidju, faze-l dos kazu. Na li ka ten tristi otu mi N ka sta kontenti nada. Ami ningen ki sta li ka sta kontenti. Ken ki sta kontenti li? Ningen li ka sta kontenti. Nhos roga praga ti nhos koka. Mi si N ba kadia dja N pode paga bel pa N sai. Si N ba kadia, dja N pode paga adivogadu, dja N pode paga bel. É kuzê? Sa ta fladu kuza ki kontise. El é omi di live, el ta faze live, el ta papia na vida di tudu algen. Oji é dia di faladu na se vida tanbê. Kuzê ki sta eradu li? Ki mintira ki kontadu? É, anhos gosta difende kriminozu. El é un kriminozu. A el é un kriminozu, é un bandidu. E sta na kadia pamodi e abuza di dos kriansa, e dadji na dos kriansa. E kuzê? Tudu dia ka ta sta li? Tudu dia ka ta sta li ta faze live ta papia na vida di algen? Hum. Anhos sa ta ben fla ma ami N ka sa roga praga, ami N ka sa kontenti. Ami apenas N sa ta informa nhos kuzê ki sa pasa pamodi anhos é fofokeru, nhos sta li 1400 pamodi nhos tudu nhos kre sabe kuzê ki sa ta pasa. Nhos tudu ki sa li sabe. No, kriminozu é ka so ken ki mata no. Kenha ki injúria mininu. Kenha ki injúria un anju di Kristu, ki injúria un kriansa, ma é kriminozu. Nhos, nhos devia tinha pena di kes kriansa. Nhos devia tinha pena di kes kriansa. Pamodi es sabia mutu dretu kuzê ki es staba na el. É dadji na kriansa, é konxe lei dretu, é sabe ma é ka pode dadji na kriansa. Merda! É ka pode dadji na kriansa. É ka pode dadji na fidju di algen, nen na se fidju. Kel país li ten lei! Ali ten lei! Barda merdas! Barda merdas! Ali ten lei! Nhos toka lata! Porra! Gajo ta fika ta dadji na mininus, ta dadji na mininus, mininus, mininus ka ta pode difende se kabesa, mininu ba para spital, nhos ta ben fika li ta difendel? Barda merdas! E duga ku porada, nhos pensa nhos sta na Cabo Verde? Tudu kuza é pa rabenta mininu! Ah! Mi N sta da notísia. Ami N sta ta fla kuzê ki pasa. Nhos sabe mo ki mininu sta? Nhos sta preokupadu ku mininu? Nhos sabe pai di mininu mo ki sta? É dadji na fidju di algen. É dadji na fidju di algen. Ah! Si pai di mininu ba faze justisa ku se mo tanbe. Ah! Si pai di mininu ba rizolve faze justisa ku se mô. E dadji na un mininu ki é fidju di se mudjer ki é ka se fidju, e dadji nel. Abo ki ten fidju, bu ta seita pa otu omi ba dadji na bu fidju? Ami N ta seita pa Keila ba ranja omi, pa omi ben dadji na Ryan? No, N ka ta more no. Obrigadu pa kumentárius. N ka ta more no. I otu kuza, kualker algen ki faze algun kuza na Merka, N ka sa faze live. N sa ta faze live pamodi asuntu é Jailson di Saltos, pamodi se vida é faze live. Si mi ki staba na kadia, e staba ta faze live tanbe. Nton ami tudu dia N ta faze nha vida. Dja es riska-m karu, es ta riska-m karu, es ta kebra-m karu. Ami N ka ta kebra di ningen, ami N ka ta faze nada pa N ka ba kadia. Oh no, si James, pora, ki liga-m, pai di rapazinhu liga-m. Pai di rapazinhu liga-m fla-m ma Jailson dadji na se fidju. Pai di rapazinhu liga-m fla-m ma Jailson dadji na se fidju. Pai di rapazinhu liga-m fla-m ma Jailson dadji na se fidju. Pai di rapazinhu liga-m. I si pai di rapazinhu era un gangsta? Si pai di rapazinhu era kes bandidu di Brockton ki ta daba tiru, nhos sa ta oja prublema ki ta da? Rapazinhu ki txoma pulísia! Rapazinhu ki grita pa sukoru! Ok? Ningen ki sta li ka sta akuza ningen. Nos kriansa é nos tudu. Kriansa ka ta idukadu ku porada. Ok? I otu kuza, Jailson, bu pensa ma bu sta la na Saltos? Bu pensa ma bu sta la fora? Bu pensa ma bu sta na meiu di buru ku kabalu? Inda bu ka eduka? Xa-m faze sima bu ta faze. Sua besta! Sua besta! E ba korte dos bes. Jailson dja ba kadia munti bes, minins. Jailson dja ba korte munti bes. E tinha dos kazu abertu. Ô ku tene dos kazu abertu, bu ta kume kel 3 mes. Jailson, si bu era riku moda mi, bu ta pagaba bel, bu ta saiba. Ma bu é pobri, abo úniku fofokeru fobadu é bo. Leo Dias di Kabu Verdi, konhesidu pa Jailson di Saltos. Bon, xa na notisia em português. Xa notísia em português. Boa tarde, meus ouvintes da Rádio Brockton. O nosso querido influencer, YouTube, fofoqueiro Jailson de Saltos se encontra preso nesse momento na prisão estadual de Plymouth, no estado de Massachusetts. O Jailson de Saltos é acusado de maus tratos com duas crianças. E uma das crianças é filho da mulher dele e a outra criança é filho dele. Ele é acusado constantemente de estar a bater nas crianças e a criança estava ligando para o pai biológico, avisando para o pai que o Jailson estava batendo muito nele. O pai procurou a polícia e colocou o Jailson no tribunal. Só que o Jailson abusou da sorte e bateu no seu próprio filho. O Jailson bateu no seu próprio filho e falaram as más línguas, que eu não sei se é verdade ou mentira, que o próprio filho foi parar no hospital e o Jailson foi responder no tribunal. O Jailson Salles acabou sendo preso. Jailson dos Santos está preso. Jailson Santos está preso. Jailson de Saltos is locked up. Jailson dos Santos is locked up. So now, if you love Jailson de Saltos, you can put on your Facebook Free Jailson de Saltos. Em brasileiro, Liberdade Jailson de Saltos. In English, Jailson de Saltos is locked up. Jailson de Saltos, you fucked up. Jailson de Saltos, you fucked up and you locked up. Bom, deliver di bifana e shawarma, agu na boka manhan, kenti kenti minis, nhos faze nhos ordi e sexta fera manhan tudu algen na Lovera, sábadu tudu algen na Mezo, malandrinha já já, dia 19 you outside e também nu tem ki fla ma tudu festa di Seba sa sold out. Nton E minis, e minis, oras ki Seba morri, nhos fazi live. Oras ki Seba podu kornu, nhos fazi live. Ah, komu sta 1700 algen, N ta informa tudu algen ma N sta solteru. Bon, e nhos pode ba konkista nha ex pikena. E un minina dretu, é un minina bunita. E so pa N fla tudu algen ma N sta solteru. E nhos pode ba ta manda aplikason. N sta solteru, ok? Seba sta solteru. Nton, gosi ka ten komu N podu kornu pamodi N sta solteru. 1700 algen dja sabe ma N sta solteru, nton é isu. Bon, minis, li sin sin, ningen ka sa ta fla ma Jailson ka ten bon kurason, ma Jailson mata algen. Ano nu ka meste ki sabe di kurason di ningen. Dia 5 lansamentu di musika Raquel Teixeira. Anos nu ka meste ki sabe si é bon algen. Ano nu sa ma e sta na kadia. Kadia ki Jailson Salles podu e ka sa fika la 20 anu nou. E podu na kadia pa e bai madja se boka, pa e ba pa e ta bai e ta ben minis. Minis ka nhos fika tristi. Ka nhos fika xatiadu ok tudu algen kumenta na live la free Jailson di Saltos e ta sai mas faxi ok ami tanbe si makaria ta sta munti algen ki ta ben defenden oh seba é fixi mas si seba kumeti un krimi seba ten ki ba kadia minis minis ka nhos fla ma é normal abusa di un kriansa dadji na un kriansa minis. Minis, ka nhos fla ma é normal Ka nhos fla ma é normal Ka nhos fla ma é normal Abuza di un kriansa, dadji na un kriansa Ka ten justifikason É ka normal Normal modi? É ka normal Nhos para di difende Ami, si N kumete un krimi, ka nhos ben difende-m. Si N kumete un krimi, Zion's Footboots Entertainment, ok? Kenha ki meste, ale li, Hélio Duarte, ok? Dja N pin li sin, Zion's Photoboots Entertainment, si nhos meste fotos pa kazamentu, pa kuza. Minis, é ka normal. Free Jailson de Saltos. Minis, N sta ta ben faze un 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 GoFundMe. N ta ben faze un GoFundMe na undi ki nhos ta manda dinheru pa djuda paga adivogadu. Ok, e, e sa un algen ta pidi entra li. Djiloku, amigu di Jailson de Saltos kre entra. Jailson de Saltos, e Djiloku, nha live go e ka sa e ka sa ta seta konviti. Djiloku. Djiloku é midjor amigu di Jailson di Salles. Nu tene Jailson e Djiloku sta ben papia. Alô? Seba. Oi, amor. Em primeiro lugar, boa noite, tudo fixe? Meninos, kel-li é Djiloku, é midjor amigu di Jailson di Salles. E sta ta ben papia. Certo, sem dúvida, midjor, midjor amigo com todo orgulho. Mas Seba, sem dúvida, bo ku Jailson, apesar de nhos, de nhos dificuldade, que assim, já entende você tá fala na live, você tá fala para mal, mas tem uma coisa que é certo. E pai de filho de, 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 de menino, que assim, já contou a história, você tá fala que lá, deixam dar um momento para falar sobre coisas que acontece, sobre coisas que mim sai por dentro, sobre coisas que mim sabe, que assim, então, ah, dá um momento para falar disso, ok? Pode tudo fala, bem. fica à vontade. Fica à vontade. Para falar, em primeiro lugar, e, e queixa de, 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 de pai de filho, de, de aquele brother que contou ali. Em primeiro lugar, é que para morrer ele que, que Jailson Bacaria, ok? Segundo lugar, coisa que acontece assim. El broda, e sta ku se dor di kutuvelu pamodi Jailson e envolve ku se mai di fidju, nem ka é ka minina ki Jailson ten ku el, ok? Pa fika ben klaru. Kuzê ki kontise? Jailson kumel se mudjer, ki era se mudjer pamodi el é un bon panuleru, ok? Gaju, el é marikon, el é gay, pamodi minina pega-l kome na mensaji, ta papia, ta kume-l na ku, ok? Pamodi el é un bon marikon. Nton, kuzê ki kontise? Jailson, minina ku Jailson fika na uma boa. Nton, es stive na kaza di Jailson ta brinka, na undi ki e brinka ku se fidju, ku Jailson, es staba na brinkadera normal, ki é un kuzas ki pode kontise ku mi, ku kualker algen, ok? Pa fika ben klaru, ami N ka sta li, tudu algen ken ki kre koba di Jailson, kre koba Jailson, ma ami é amigu di Jailson, o Jailson sta dretu, o Jailson sta mariadu, ami N sta li pa N difende Jailson tudu ténpu di nha vida. I mi é un algen ki ta da nha vida pa, pa Jailson. Tudu algen sabe disu. N ka meste ta ben fala di kel-li gósi li, ok? Nton, kuzê ki kontise? Rapazinhu na luta, na luta, kes, kes sta na brinkadera ku Jailson, ku, ku mai di fidju di Jailson, pamodi kel tal i, i un kuza si di txan. El é un fucking gay. Pamodi ele fika ku dor di kutubelu pamodi Jailson toma-l pikenu. Kuzê ki kontise? Jailson na luta ku rapazinhu. Rapazinhu kasa Jailson piskos, ok? Kasa Jailson piskos na undi ki Jailson perde folgu. Jailson morde mininu, morde rapazinhu pa pode larga-l pamodi el perde folgu. Agora, Si ki stória bai. rapazinhu kantadu ten. Obi, obi, rapazinhu nka sa ta lembra se é 10 ou 11 anu, mas dja sta, dja sta, dja sta ku se idadi. Nton e konsigi, nton e konsigi e blokia Jailson garganton. Na kel kuza Jailson konsigi safa ku mo morde. Rapazinhu di 11 anu ta blokia Ô, mo, Jailson. bu ka sa ta intende ma staba na luta ku, ku kes tudu fidju di Jailson. Es é un grupu. Kel-li é kuzas ki N sa ta konta-u ki é fatus, ki é real. Bu sa ta persebe? Xa-m konta-u, bu ta, bu ta txiga no pontu, ok? Nton, kuzê ki kontise? A el mos, ku kel raiva, e panha e pui kexa kontra Jailson, ok? E pui kexa kontra Jailson, ki ku razon, ami N ka sa ta fla-u. Ok, el é pai, e atxa ma e debe difende se fidju, tudu ben, mi N ka sa ta fla-u di kel-la. Mas ki el tinha raiva ku dor di kutubelu, é normal, é normal e kre faze kel-la, e ta faze. Nton, kuzê ki kontise? Ka foi kel la ki pui Jailson na kadia. Jailson tinha kel kazu dentu ku kel ku kel se fidju li, ok? Ku kel fidju di mos li. Nton, Jailson, há dias atrás, se fidju, se fidju própi, primeru fidju di Jailson, ok? Tive problema ku kel otu rapazin di Jailson, e da rapazinhu bafatada, ok? Pa fika ben klaru. E da rapazinhu bafatada, kantu ki e da rapazinhu bafatada, Jailson txoma-l, fla-l pamodi ki e da rapazinhu, pergunta-l si e da rapazinhu bafatada. E fla ma e da sin, na undi ki fika sinal na rostu. Foi la ki Jailson pega se fidju mas grandi, sota, ok? Ki fika ben klaru. E sota na undi ki e sota ki rapazinhu fika ku manxa. Mos ki bu sta ta txoma di kornu di panuleru kre entra na live. A el é un bon Fucking gay nta fla di boka xeia pamodi el Tonita moka ku Jailson pamodi el é ka sa ta sirbiba el ka sa ta mokaba Tonita pa munti tempu e Jailson moka Tonita ben mokadu por isu ki el fika ku dor di kutubelu ki el fazi tudu akilu ok el é un bon fucking gay panuleru ma el ka pe pensa ma é pamodi el ki Jailson ba kadia ago kexa dja staba la kantu ki Jailson sota se fidju ok ki fika ben klaru Jailson sota se fidju Nton, mai di fidju di Jailson, ki txoma Jailson pulísia, nton komu dja tinha kel otu kexa, nton es djunta kel-la, foi pamodi kel-la ki Jailson ba kadia. É ka pamodi ô pamodi se kexa, el se kuza dja pasaba, dja pasaba ténpu. Bu sta persebe? I bo bu sabe muitu ben mo ki lei di Mérka ta trabadja. É ka pamodi, tudu ben, kada algen gosi li, Jailson é un algen ki ta kritika, Jailson é un algen di redi sosial, ami N ka sta fla tudu algen ten ki kritika, tudu algen ken ki kre kritika, kre tira pedra, bu sa intende? Pode atira pedra, mas ami N kre pa es fala verdadi, ka pa konta mintira, fala verdadi, é normal. I kel-la é ka un kuzas di otru mundu, é sima pode kontise ku mi. Mi gosi li, N ten, N ten 4 fidju, N ten 2 ku Olga, N ten 2 ku Liza. N pode pega fidju di, di, di Olga, N pode pega Zayden, ki é más grandi, é dagi na Zena ou na, ou na Cedric, N sota-l ku pó. Si N Abo sota-l é konsienti ma Jailson é normal é toma atakis na internet. Abo é konsienti disu? Ami é konsienti disu, Seba. Ami nka, e, ok, Seba, desdi kuandu ki mi, abo ku, bo ku Jailson, nhos diskuti na redi sosial ki mi meti na bu, na bu, na bu asuntu? Nunka bu ka meti, Ainda, nunka bu ka ainda ben, Não. ainda ben, ainda ben. Se Por mi, isso obi, que ta fla, se mi kontisiba algun kuza ku mi gosi li, Jailson li ku staba na live ta konta tanbe. Ô, Seba, xa-m fla un kuza. Olha, N ten serteza, ma si fosi na bu kazu, ki bo, fazemos di konta, Ryan da kel otu bu fidju bafatada más pikinoti, kuretu? Abo komu pai é normal, bu da-l un, bu da-l un palmada, Ryan é branku, pode fika manxa i kela rizolve na kexa di bo. Que é um coisa, um gasta ta flow, é um é um é um é um, um ideias que sa ta dó, assim. Então, ba queixa de bo. Kasi, não tenho certeza, mas Jailson tá saindo, Pera, mas oh, obi, pai, pai sempre líder. Aquele gajo que Jailson mocal pequena. Já já bu te entra, catara pa fica três a alguém. ele, a, a ele bu puri pul na live, mas só que ele se dor de cotovelo para morrer. Ele é pamodi kela, mas só ki Jailson ka foi kel cláusula ki leba Jailson kadia. Só ki el, el tem ki conta história sima que é. Você tá percebe? E mi gajo, a mim tive ta fala com ele hoje, ele como homem, se é verdade ou não, buflal. Não tá confrontá-lo como palavra, não tá confrontá-lo como homem, para mostrar mas meu homem suficiente, você entende? E a mim, é meu homem para falar aquilo que Ma, me tá ma, xingando, ma, para falar a realidade. aquela coisa que bufla, mas se mulher pega-l, ta moca com tome, é verdade? Pamodi tem mulher e Tonita de Brockton. Você tá percebe? E Tonita? É coisas que é coisas que é fatos, que é realidade, que você tá namora com o Levi, gosta, whatever, nunca crê que sabe, nunca crê entrar em detalhe. Você tá percebe? Mas é coisas que é claro, Jailson comeu mulher. Ele é fucking gay. Você tá percebe? Ele é fucking gay, tá falando de boca cheia. Ele é fucking gay. Ele é maricão. É que você tá comendo assim mulher dentro. Jailson comeu mulher, por isso que fica com raiva. Ele tenta e vinga. Mas que foi para morrer aquele causa lá. Jailson bem bacadia para morrer ser filho que solta. Ok? Que fica bem claro. Você tá percebendo? Que fica Mas- bem claro disso. Mas, mas já tinha aquilo, então é, é Ô, ô, bacaria cê- foi Seba, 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 ouve. E tinha aquele case. E tinha aquele case de rapazinho Simão Flor, que rapazinho Cuzel, que é morto rapazinho na mão, ok? Depois, quando que, que, que ser filho daquele outro bafatara que é sotal, então como ser mãe de filho chamou a polícia, foi aquele que pôs na cadeia. Você tá percebendo? Bo, já, a partir do momento que Bobo tem um case, ok? Bobo sabe como que ele está trabalho. E mim já, já tive, já tive preso, já tive condenado, já sabe como que cena está trabalho e Bobo sabe mais que ninguém. Minha só tá falando, claro, tudo alguém é livre para condenar. Ok, Jailson tá manda boca na rede social. Sim, ele tá manda boca sim. A você babo tá manda boca na rede social. Mas minha alguém que tô já na rede social tá manda boca. Uma hora que é fato. Se manhã brother que vai que vai falar, que vou falar é realidade, rei. tudo história. Tudo história. Tem três Dois lados. Tem dois lados. O a Bobo bem fala como amigo de Jailson. Com certeza. Sim, amigo Com certeza. E respeita se, e se, e se bate uma coisa, você tem que entender uma coisa. Amigo, assim, é coisas que ainda estão de emocional. Me vou, vou eu fazer muito palhaçada com isso, mas me nunca meti na isso. Só que me que lê cenas que me está por dentro. Não. Até que Mico Jailson nunca tem um problema. Ele tá, manda boca para lá, mim tá manda para ali, mas não tem nada de guerra. Ok. Só que hoje, só Aham. que hoje, notícia é Jailson. Ah, não, A mim que ouve, nunca se tá flow. E se vai, a mim, nenhum momento, nunca se tá sucunde, mas Jailson está preso, nunca se tá sucunde, meu menino que é solta. Só que minha ponto de vista é para falar aquilo que acontece. Brother, que a polícia também na rede social, pensa também bate palma, depois pensa tá da, pensa tá da, pensa tá fala, tipo que você entende o que você falou? Fala a realidade, tropa. Hora que, a partir do momento que você tá fala, fala a realidade. É claro que Jailson é mesmo assim, você vê coisas que pode acontecer comigo. A mim tem quatro filhos, um pode soltar zeira, assim, uma flor que é mais grande. Se sei me da zena, bafatar, então um dois par de palmada, é normal fica mancha vermelho. Se mãe Mas, se mano, guerra comigo. Mas, minha mano, minha mano, Yeah. ó bem, mas ali sim, sim, você tá falando. É ilegal usa força para educar menino. É ilegal. É normal. Ó bem, Seba. minha mano, ó bem, é normal na nossa educação lá na nossa terra. Ali é que é normal. Ali é Ô, que é Seba, normal. Seba, deixa eu contar uma coisa. Odja, mi nha avô ki krian, e krian di un anu ku 3 mes ati ki oji mi ami é omi ki mi é oji, ka si? Mas mi nha avô e kustuma txoman di sdangura, bu sabe kuzê ki e fazen? E spet, N staba ta juga ma trankilu, bu sabe kes ma trankilu ki nu ta faze di kaxa masan, duedju na txon, e spetan faka na juelhu. Te inda N ten, ma N ka, N ka pode ben te inda ta leba kel kuza na petu pa, nton ami N ten ki mata nha avô nton pamodi faze kela ku mi? É ka bo, nha manu, bo avô ka faze sertu ku bo. E ka faze sertu ku mi, sim, sem dúvida. E ami N ka sa ta fla-u ma Jailson ten, ten, ma sta, ma sta sertu. Ami nha irmon, Pa kel nha irmon pa iduka-m da-m ku faka li sim. Ma é ka Ma, sertu. ma se, seba, bu sabe na Cabo Verde kel é edukason mínimu ki algen pode faze. Minis, ami N ka sabe kuzê ki el sta ta riklama di internet, si mi N sta ta intende-l dretu, el sta ta intende-m dretu. Ami N ka Alén di kel, ami N sta ta intende-u dretu, ken ki ka intende ki sa foda. Ami N sta ta intende-u dretu, dipôs ami N sta na Cabo Verde, tudu algen dja sabe net di Cabo Verde Ah, é bu mo. sta na Cabo Verde? Mi N sta na Cabo Verde, com certeza. Oh. Uhum. Bom, oh, minis, dja nu obi parti di mos. Koma, xa mi N obi kel otu Ma omi li bu pa mi N obi. pode, bu pode pô kel fucking gay la pa manda fla gay pamodi el mesmu Toninho ta dise-l. Tudu es ki kontribui, es, es gosi li, es ta fika filis, ya, kela sa ta kontise pamodi kel sena la, komu, komu un pai ou komu un mai, seba kuze ki devia tinha la nsin é un sensu pa mai di fidju di Jailson falaba ku Jailson, na undi ki Jailson ka ta, pa ka ten, ok, bu sota mininu, bu sota dimas, dja bu sota, ka bu sota mas. Sa ta persebe? Mas nha Pamodi un, pamodi, oh Jair, oh, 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 seba, txan ka fala. Pamodi un pai, seba, mi é dodu na nha fidju dimas, tudu mundu sabe. Ami si N sa ta ba sota nha fidju, N ka sa ta sota-l pamodi ku maldadi, N sa ta sota-l pa N eduka-l. Sa ta percebe? Mi gosta li N pode da nha fidju dos parmada. So ki ki N ta fla-u, ya, senas kontise N atxa ma devia tinha diálogu entri mai ku pai, ok? Non, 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 non pa nu toma tudu kuzas pamodi ma Merka é si, nu ten ki faze si. Kel sena la ka ta trabadja si. Ano nu sta na Merka, nos kualker. Ô, Seba, ô, Seba, listen. Seba, kantu, kantu minis ki bu sta ta odja ta kria malkriadu, otu ta da mai bafatada, otu ta faze senas ki ka debe. Nha manu, e pamodi kel fucking lei la? Bu sa ta percebe? Nton, N ta atxa ma divia ten sensu. Bo si un pai dja sota mininu, ok, odja, Jailson, bu sota-l riju i N atxa ma bu ka divia sota-l si, otu viaji ka bu sota. Ma non ba kexa di un argen pa pui un argen na un kadia pamodi el sota se fidju, manu. Come on. Bo kel un sena ki bu ta atxa ma é kuretu? Kel é bu opinion, ami ami N ka sabe real. Seba, ami N ka sa, ami N ka sa ta kontraja bu opinion. Abo bu ten bu opinion, ami N ten di meu. Obi-m, ami, ami unu kuza ki N ta fla é ma juiz ka ta manda Jailson kadia atoa. Juiz odja korpu di mininu, fazedu izami, fazedu. Com certeza, Seba, ami N ka sta kontra kila. É klaru ki juiz ka ta ba manda un argen kadia inosenti. Juiz sabe motivu pamodi ke manda Jailson kadia. Mas Ami, ami nha, nha indignason, pamodi primeru algen ki pui post foi pai, foi, foi kel, kel gajo ki tive kel problema entre passado ku Jailson, pamodi até dja tive mensagem, dja tive conversa, conversinha, e gajo ele tinha totalmente dor de cotovelo, período, ok? Mi nka sa ta fla di kela, mas horas ki bu sa ta ben fala, ki bu sa ta ben pui um post, fala dretu, ka bu ben fala e Claro, kuza ki, claro, ki, ki rapazinho tem 16 anos, Ah. mas tem 16 Ok. anos. Ami, ami Entende? N fla-u, N fla-u entre 10 ku 11 pamodi N ka sabe definitivamente kantu anu ki rapazinhu ten. Nton, ma seba, é kel-la ki é realidadi, ka ten otu realidadi. Prontu, kada algen ken Também ki krê. obi, mano, também obi e mostra papia também pa kuzê que kuzê que Trankilu, trankilu, N Vamos, ta sai, obrigadu pa poi na live, ma é kel-la ki é realidadi, ka ten otu, ok. otu verdadi. É nós, ta djuntu, bless. Minis, Minis e, e kel é de louco, ele é sua opinião, ele é amigo de Jailson. Uh, onde kel outro gajo, onde Pancha líder, Pancha líder que está acusado de ser corno e ser panuleiro, que minha te acredita me panuleiro. Mas corno na Brockton é normal, corno na Brockton é moda green card, no estudo não tem. Bom, e, e um, meninas, ele é defende se amigu nton e undi undi kel nha boi ki txoma panxa lider pa ben difende se kabesa li bo mi tonita nka sabe. kenha, mi nkonxe munti Tonita na Brockton. N ka sa bai Insta, N sa ben na Facebook pamodi Jason di Saltos se klienti é di Facebook. Ok? Ah, Jailson sa ta moka minis. Jailson sa ta moka minis. Axa! Nton kuza ten txeu. Stória é txeu. Ah, storage. Bom, se internet está ruim, é, é de nós, mi de meu está direito. Mi único está está direito. Então, story é teu. Ah, já isso, já isso de salto. Celso Teixeira, you better stop, kuzê? Minis, ami ka nhos meste ben flan kes kuza li, mos. Ami, ki kel é problema di Jailson ku mos ku Alama. Mi so sa fla kuzê ki sa pasa. Panxa líder, entra, pidi entra na live li, bu splikanu kuzê ki sa ta pasa. Pamodi Jailson ba kadia e e ba responde se novu kuza. Ami nka sabe minina é kenha, ami nka sabe. Mi é ka nada ku minina, ami nka sa fala di minina, ami nsa ta fala di Jailson de Salles ki ba kadia. Ami é kela ki nkre papia del. Ok? Ma ka meste ben na live, ben un ameaça seba, pamo kel storia li ka ta funciona. Mi mora li na Butter Farms, si nhos ka entra na nhos endereço di nha casa, e ken ki mesten ben li na nha casa gosi li nsa na casa. Ok? Ma nhos ben armadu go, ka nhos ben a pé, ka nhos ben sen nada, ka nhos ben ameaçan não. Ok? Bandido, nos tudo é bandido e ka meste ki sabe. Bom, panxa líder. Bom, a gente tenta pui kel gajo li pe ben papia, pe pe ma internet ka sa ta da. Minis, n sa ta poi kel gajo, inclusive ele sa na Merka ma internet ka sa ta da, n ka sabe pamodi. Ah, complicado, complicado. Uh, Panxalira, N ka se pamo ki N sa ta poi di bo. N ka se pamodi ki ka sa ta entra. Uh, N ka sabe kenha. Ok, kama N tenta pou li. Bom, minis, Tonita, N ka sabe kenha ka nhos pergunta-m. N ka sabe ken ki Tonita. Nha manu, dja N pou la aseita konviti. I nhos para di mexe ku mudjer di algen na Brockton. Uh, uh, e, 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 e pai líder, djobe la. N ka se pamodi e, e ka sa ta da, N ka sabe. E sa ta fali sima ke ta entra, ma e ka sa ta da, pa. Bom, N ka sabe kuzê ki sa ta pasa e, e pai líder se kuza ka sa ta da. Ka sa ta da, N ka sabe kual ke motivu. Ok? E N ka sabe ken ke Tonita. E Stockton, Tonita é txeu, é txeu Tonita ki ten na Brockton, N ka sabe kenha. Ok? Nhos ba piskiza ken ke Tonita. N ka sabe kenha. Bom, minis, internet di, di nha boi lá ka sa ta da. Nton, pai, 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 pai xa líder. Faze live na bu telefone. Faze live na bu telefone. Tudo alguém ta partilha, ta partilha. Nós tudo ta ba obi kuzê ki bu tem pa bu fla. Dja bu entende? Kuzê ki bu tem pa bu fla? Ba faze bu live na bu telefone. Ba faze bu live na bu telefone ki nos tudo ta partilha. Ya, mi dja N aceitou, ma é ka sa ta da. É, é ka sa ta da. N ka sabe kuzê ki sa ta pasa. Marlene de Pina, leave my sister Tonita out this bro. Mi nka sabe ken ki é Tonita, nka sabe ki se era bu irmã. Bo ki sa ta fla li ma é bu irmã, Tonita na broku ta txeu. Ma asuntu li é ka Tonita, asuntu li é un asuntu konplikadu. É ka sa ta da. Bon, nton resumindu i konkluindu, resumindu i konkluindu, e, e, dja ntra Wi-Fi é ka sa ta da. Um, live di nha mos ka sa ta da i N ta kridita ma gaju é ka panuleru di loku deve ser sa ta fala na xuxadera e e e mai di fidju na Merka di tudu algen ta moka ta mokadu ami N ten dos mai di fidju es ta moka es ta mokadu mi N ta moka di algen tanbe e es si ka meste ba gera i ma mi Ami N ka sta na Wi-Fi. Ami N ka sta na Wi-Fi. Panxa líder, entra na live é bo. Ami N ka sta. Ok, xan sai di live N torna entra então.